Марттәи ажәылараан фырхаҵарыла иҭахаз аҵеицәа Гәымсҭатәи аҩадатәи ацҳа уахьнықәсуа рфотосахьақәа ахаҳә иаларсуп. Есышықәса уи аҭыԥаҿ иҭахаз аҵеицәа ргәаладыршәарц азы еизоит еиуеиԥшым абаталионқәа ирылахәыз аибашьцәа. Иуҳәар алшоит есааира аҭӡаҿы рҭыԥқәа шааныркыло афырхацәа рмемориалтә ӷәқәа. Руслан Зардани анапхгара ззиуаз аҩбатәи ажәыларатә баталион иалаз агәыԥ «Ветерок» аибашьцәа хҩык, Леон иорденқәа занашьоу Руслан Лагәлааи Борис Инаԥшьбеи, агәымшәаразы амедал занашьоу Едуард Касланӡиеи марттәи ажәылараан иҭахеит. Дара рыхьӡқәа иахьарнахыс хьтәы нбанла ари аҭӡы иагәыларсхоит. Амемориалтә ӷәы аадыртит Едуард Касланӡиа иԥҳаи Руслан Лагәлаа имаҭеи. Амемориалтә ӷәы аартра иалахәыз ирҳәон иԥышәагаз марттәи ажәылара ишацыз аԥсыҭбарақәа маҷымкәа, аибашьцәа ихнымҳәырц шрылшоз шырдыруаз. Руслани Бориси Едуарди иҩызцәан, аибашьра ҟалаанӡа ахаԥшьгаратә театр аҿы аус еицыруан, алаф рҿан, аибашьра адәаҿы игәымшәақәан. Абас рыԥсадгьыл убраҟара пату ақәырҵон, убраҟара бзиа рбон, рыхгьы, рыԥсгьы ақәырҵеит. Абри ҳанцоз раԥхьа, нас, ажәылара, 15 аашаны 16 шәаангыл, отбой рҳәеит, адырҩаҽны аӡы ҳаруеит, аӡы ҳаруеит, аӡы уаҳа, нас, ҳаныр, ари иабаадыруаз зегьы, ақырҭцәа уа иаҳзыԥшын, ҳаӷацәа ҳзыԥшын, абарҭ ацинкарқәа еихаргылан, нас уа икылҵәон, абара абџьарқәа рыла иҳаихсуан. Ҳара иабаадыруаз, аӡы ҳаныр нахыс ҳабжьы нас иҭганы, урра, ҳаԥсадгьыл азыҳәан ҳәаны абас ицаз роуп. Рыԥсаҭа шкәакәахааит. Егьа аамҭа царгьы, марттәи ажәылара Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны хашҭра ақәӡам. Усҟан аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы еибашьуаз еилыркаауан рыԥсы ҭаны рышьҭахьҟа ишызхнымҳәуаз, идырны аԥсра иаԥылон. Иарбанызаалак аибашьра иамоуп ахатәы маӡақәа. Усҟан 1993 шықәса рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы иазыҟарҵоз архәҭа ҷыдақәа Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳала афронт ацәаҳәа ахысра иалагахьан март 14 рзы. Аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит астратегиатә ҵакы змаз Аҟәа азааигәара иҟаз аҳаракырақәа, аха убас шакәызгьы Аԥснытәи архәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз марттәи ажәылара зегь реиҳа иуадаҩын, ари ажәылараҿы иҭахеит шәҩыла Аԥсны аҵеицәа. 16 март азыҳәан иҭахаз абаҟа группа «Ветерок» ҳәа иҟан, урҭ абаҟа нахьхьи ҵаҟатәи ацҳаҿ хазгьы игылоуп, зегь рыблақәа нҵаны, аха хазгьы абас абра иҟоуп. Ииасуа, иааиуа, ицо урҭгьы ирбалап. Марттәи ажәылараан ҳагруппа «Ветерок» аҟынтәи 37-ҩык аҷкәынцәа ыҟан. 11-ҩык ҭахеит, 21-ҩык ахәра роуит, ихәымыз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аӡәызаҵәык акәым, са сакәӡам, аҷкәынцәа зегьы ргәы иалоу убриоуп, иҳаԥсахаз рыԥсыбаҩқәа аӡы иахьаҳзырымгаз. Ирызкыз дыҟаӡамызт. Аӡәызаҵәык иԥсыбаҩ ирыргеит аҷкәынцәа иҩызцәа, Шьанаа Едик Биԥазов, 19 шықәса ракәын ихыҵуаз. 32 шықәса ҵахьеит, аха гәхьаа змоу зегьы шьоуп игылоу. Уаҳа иҟамлааит, аҩыза, ус. Инагӡахааит, ишәӡахааит ахы зқәырҵаз. Абарҭ аҷкәынцәа Аԥсны амца анакыз аамҭазы ҳәа забџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз роуп. Арҭ ахҩыкгьы аҷкәынцәа даара ихацәа ӷәӷәақәан, ихацәа бзиақәан, рыԥсадгьыл бзиа ирбон, рыжәлар бзиа ирбон. Арҭ рхы шақәырҵоз рдыруан, рыԥсадгьыл рхы ақәҵаны, рыԥсадгьыл шырхьчоз рдыруан, рыхшара шырхьчоз рдыруан, уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара шырхьчоз рдыруан. Жәаҳәарада, егьа аамҭа царгьы, иҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп ҳҭоурых, иҭахаз аҵеицәа рыхьӡқәа. Асҭанда Касланӡиаԥҳа лаб аибашьрахь данцоз 10 шықәса лхыҵуан. Лара илҳәоит лаб иԥхара еснагь ишлыцыз, лашьеи лареи иҟамзаара шырныруазгьы, ргәы зҟажоз акакәын, раб дфырхаҵаны иԥсадгьыл ихьчеит. Конечно, это в первую очередь боль, которую я пронесла через всю свою жизнь. Когда мой отец погиб, мне было 9 лет. С тех пор, может, я не скажу, что да, не прошло ни дня. Конечно, были и другие случаи, которые, может быть, мои мысли уводили от мыслей об отце. Но, конечно же, очень часто я думала, пыталась всю свою жизнь сделать так, чтобы он гордился мной. Я уверена, что есть потусторонние силы, которые наблюдают за нами. Я всегда чувствовала его поддержку. Открытие сегодняшнего памятника троих лиц, это было не случайно. Данные люди, то есть это друзья моего отца, которые дружили ещё до начала войны, ходили в один театр. После того, как начались события, да, военные события, конечно же, данные друзья пошли вместе, не оставляли друг друга и ещё на поле боя. Так и получилось, что в один день, 16 марта, они сложили свои головы за защиту нашей Родины. Это гордость моя, это гордость всего народа, что у нас были и есть такие ребята, которые всегда, даже ценой своей жизни, они не останутся на стороне и будут защищать нашу Родину. Аԥсабара иагәҭылаку, амра ахьықәыԥхо, Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәа иагәылаҵәаху амаӡақәа рацәоуп. Акызаҵәык ацҳа уанаақәсуа, ахаҳә иагәыларсу Аԥсны афырхацәа рсахьақәа анубалак, иаразнак аҭоурых уазхьанарԥшуеит, иузцәырнагоит шәхәыцрак, аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара ҭынч шаҟа иаԥсоу унардыруеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.